Республикӕйы инвестицион программӕмӕ хицауады радон ӕмбырды бахастой ивддзинӕдтӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта, кодта экономикон райрӕзты министры хӕдивӕг Дзоблаты Зураб. Инвестицион программӕ нысангонд у ацы азӕй 2000 дыккӕгӕм азмӕ. Цы ногдзинӕдтӕ йӕм бахастой, уыдон баст сты Аланийы аргъуыды 1100 азы бӕрӕгбонимӕ. Кадджын мадзӕлттӕ фӕнд кӕнынц 2000 дыккӕгӕм азы саразын. Культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы цыртдзӕвӕнты рацарӕзтӕн снысан кодтой уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕй 18 милуан сомӕй фылдӕр. Дзоблаты Зураб куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй бюджетон иумӕйаг инвестициты бӕрцыл ацы хӕрдзтӕ нӕ фӕбӕрӕг уыдзысты. Республикон инвестицион программӕйы фӕстауӕрцгӕнӕн фӕрӕзтӕ баисты 73 милуан сомӕй фылдӕр. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Цӕгат Ирыстоны комкоммӕйы инвестицион программӕ хицауад сфидар кодта ивгъуыд аз декабры. Сбӕлвырд ӕй кодта министрадты, ведомствоты ӕмӕ муниципалон скондты курдиӕттӕм гӕсгӕ. 2000 дыууынӕм азы иумӕйаг фӕрӕзты бӕрц у 384 милуан сомӕй фылдӕр. 2000 фыццӕгӕм аз 371 милуаны, 2000 дыккӕгӕмы та 274 милуан сомы. Хицауады ӕмбырды ма снысан кодтой фӕцӕрыны ӕппынкъаддӕры бӕрц. 2010 аз уыцы бӕрӕггӕнӕн уыд 9231 сомы.